Paso del huracán Ian por la zona del hemisferio norte, el Caribe y el sur de los Estados Unidos. Vicky, ¿qué sabemos? Bueno, un estudio científico dio cuenta hace muy poquito que el huracán Ian, algo que nosotros habíamos dicho, Nico, aquí en la columna de ambiente, fue más feroz, fue más grave y tuvo más lluvias justamente por el cambio climático. ¿Cuál es el porcentaje que indica este estudio? Pues bien, que fue 10% más intenso y las lluvias fueron un 10% más graves justamente por el cambio climático. Este huracán, que ya sabemos se llevó la vida de al menos 100 personas, que liberó más de 6.000 operativos de rescate. Incluso Joe Biden llegó ayer para recorrer las zonas más afectadas. Digo, Joe Biden en un estado que no votó a su favor, digamos que es tierra hostil, si se quiere, para los demócratas. Un estado que los daños son extremadamente costosos. Dicen que van a tardar meses en recuperar lo que estamos viendo en pantalla. Los estragos que ha hecho uno de los huracanes más letales posiblemente que ha sufrido el estado de Florida. 50.000 millones de dólares es lo que estiman que va a salir recuperar toda la zona de la costa de Florida. Y pues bien, este informe también dice que ha aumentado el riesgo de estas posibilidades de los fenómenos de que sean cada vez más graves. ¿Cómo hicieron este estudio? En un simulador. Básicamente reprodujeron todas las características del huracán Ian, que cuando tocó tierra en Florida era categoría 4, con 240 kilómetros por hora sus ráfagas de viento sostenidas, eso es importante decir, no era que iban y venían, sino que se sostenían en el tiempo. Reprodujeron las mismas características en un mundo sin cambio climático, básicamente, y descubrieron que hubiera sido 10% inferior el caudal de lluvia. Yo te digo 10% y capaz sabe a poco, pero por ejemplo, en un escenario donde de acumulado tenemos 510 milímetros de agua, si yo te digo el 10%, bueno, son 51 milímetros más los 510 acumulados. Entonces no es menor la situación y esto va en avance, esto va en ascenso porque el cambio climático no está dando respiro y no estamos haciendo nada tampoco para frenarlo. De hecho, los números y sabemos que las estadísticas no juegan a nuestro favor en cuanto a qué estamos haciendo con el ambiente. Pero básicamente algo que nosotros acá habíamos trabajado en la hipótesis, bueno, estos fenómenos suelen ser no tan severos, no se suelen dar con tanta frecuencia. Pues bien, un estudio científico nos dio la razón, Nico Artusi, y comprobó que por el cambio climático fue un 10% más grave de lo que podría haber sido. Gracias, Vicky. Vicky Vanela en la columna de Clima y Ambiente.